to? Okay na yun. Ipi-play ko na lang. Pasok na po, pasok. Ayan, may nilalagay mo ito ay di ba? Pasok na po kayo. Ayan. Black ball. Buka. Pinarikin. Konti. Wala. Number 21, Pakundo. Hindi pwede yun. Mirabero. Pasa kay Konti. Fade away. Rebound na naman yan, siyempre. Kinanan. Enzo. Pakundo. Bacortero. Si Seb. Pasa. Okay. Pinasa kay Kurt. Pinadaan sa gitna. Okay. Nice basket. 3-4. Yung kay Pakundo. Ale. Black. Kung ikakanta sa halftime. Wala. Hindi na rin ulit. Pinalik nila. Konti. Yeah. Nice pass. Sayang. Pakundo. Pinagda. Binigay kay Sergio. Pinalik. Panginoon sa Imundo. Outlet. Ayan. Singing Easy basket. White ball, dribbling the ball. Oh, foul. Foul. Last 5 minutes and 40 seconds. Lamang ang black. Pakundo. Messi. Binig na sa Nasa pa ng Bonnie niyan. Kaya na si Kurt. Sigurado na yan. Lista mo na. Wala. Cedric. Melo. Drop pass. Yun lang sobra. Cedric na. Bigyan ka ng technical. Bueno, number 22. Lagi Dural, balik, ikot. Luka, okay. Luka. Sinimpia na basketball, wala. Rebound na naman. Subibat. Oh! Net one! Good go, good go! Good. Alasan ka. Number 7, nauna. 7-1. Jesse. Drive, grabe. Overheat. Rebound, Dural. Miscommunication. Si Side, wala. Hindi na wala pa rin. Save. Uno, wala. Iningat ka na. Medyo maalat. Cedric. Gupay. Ano ang masasabi mo kay Cedric? Nabat ka. Naipit. Huli ka. Outside. Same ball. Right ball. Si Cedric, lumubo ng grupo. Arbon siya. Pinasa kay Pakundo. Number 7, wala. Kuha na naman. Same. Cedric. Ayan na. Wala pa rin. Nahiya pa, ayaw mag-Pilipino step. Uno, wala. Pakundo. Lang. Buti lang naman yun. Sa tibangan na yan. Wow! Jones! Wala pa rin.
ng itim. Last 3 minutes and 25 seconds. Kurt, easy basket. Malalis ito. Facundo, crossover. 10-4. White ball. Ano na? Lamangan black, 6 points. Rebound, Gerald. Mirabeno, binigay. Ako ni Kurt. Essie, tumira, short. Facundo. Pinasa sa ulo. Pinira, easy basket. Apat na lamang. Last 2 minutes and 35 seconds. Ayan na. Pinasa. Miscommunication. Kurt. Isuku. Steve. Mirabena. Wala. Sid. Bababa ng bola. Pinasa. Del Vivo. 8. Bang! Lamang pa rin ang itim. Apat. Binalik kay Luka. Mirabena. Pasuda. White. Number 27. Black ball. White ball. Kaya talaga yung Sid yung hawakan. Wala. Nag-PNDT. Disconnected. Stop. Mahina sa signal. Bird. Uy! Ball. Contact! Good, good. Nabago. Uy! Nice drop. Kick out ulit. Medyo kumalma. Ano nga? Set read. Set na play. Oh! Nice drop. Nice pass. Lang. Makinis. Floater. Yun. Dalawa na lang. Last 15 seconds. 40 seconds shot clock. Luka. Wala. Rebound. Sid. Wow. Tabla na po ang laban, mga kaibigan. Last 30 seconds. Pero, Binigal. Pass to Kurt. Rebound, Sid. Pinago sa natin. Sobrang lakas. Counted. Game na! Game na! White ball! White ball! White ball! White ball! White ball! Cedric. Luka.
Sumres. Wala. White, umatake. Tulak ng konti. Cedric. Messi. White ball. Uno. Nice board. Luka. Ginalik kay Gerard. Bueno. Nagka-screen. Nice one. Luka. Nice one. Oh my God! Libre. Sayang. Cedric. Binigay. Talagang minamalas. Bueno, Maricos. Ayan. 13 seconds shot clock. Oras, 4 minutes and good. White ball. Number 27. Kurt. Tumira ng tres. Wala. Rebound. Luka. Inakit kay Luka. 2 points. Pakundo. Nice pass. Pakundo. Number 27. Kurt. Ayan na. 14 seconds. Diabela. Pakundo sa sa liga, technical din ha. Sa liga, technical yung gano'n ha. Kurt. Messi. Number 1, pinasa kayo 27. Binalik, kinaliwa, kinanan, pumasok. Isa na lang ang lamang. 3 minutes and 27 seconds. Enabea, sayang. Hindi ready si Luka. Cedric. Naawa, pinagdasal na Cedric yun. Steal. Nice one. Lamang na ulit ang puti. Biglang kabig. 5 seconds. 2 minutes and 55 seconds. Luka, binabato na siya. Rebound. Steal. Black ball. 2 minutes and 43 seconds. Stop and pop, wala. Rebound na siya. Messi. Sayang. Hindi sa sinuka. Rebound siya. Tatlo lamang po nila Cedric. Pasak kay 27, nag-isa. Bam! Last 2 minutes. Brought to you by Mega Painkiller. Mamayang gabi. Luka, bam! Last 1 minute and 43 seconds. Sino susunod? Sunod. Cash. Next game po, Cash, Mark, Jerome, Jason, Javier, Mark, Rico, Dazzle, Sando. Kurt, wala. Wala na pala si Ligo. Wala na rin si Clint. Pakundo, bababa ng bola. Ibang Luka. Hoy! Sayang. Yes. Minto. Stop and
50 Naubos na yung seconds. oras. Kunti na lang naman. Kaya Sayang, ang lalim. Kurt. Ayan. Rebound, Shevrik. Last 30 seconds. Tumira si Seth. Wala. Bang! Animal lamang. Kaya niyo pa yan. Tinalapos na ako sa Last 17 seconds. Kurt. Bang! Counting. 25-29. Listen po. Cash. Mark. 2, 1. Jerome. Jason. Xavier. Mark. Russell. Sandro. Mario.